¿Quién me ha echado tierra? Tú, mamá. Que no, que ahora no quema. Nada, que ya está acabado. Pones ahí. Venga, ¿qué mea? Para ahí. Tío, que esto ya está controlado. Sí, de puta madre, pero eso aquí lo quiero. Hay que saltarle, José, para. Esto es neumático. José, cago en Dios, para allá. neumático. No, cago en Dios. No, pararos. No, pararos ya. Que no, que eches el Me neumático. cago en la puta. ¿Qué más? A que te meo en la cara, cabrón. Que este chaval está fumado. Sería manta. No, que está mojada. Menos mal que no está Risi. José. Si sin Risi ya hacemos esto. Macho, que ya si no puedo mear. Estáis echando todo el rato mierda. Pero mira ya, joder, mira, que mete la polla ahí. Sí, voy a meter ya y la polla y se me calienta. Vale, ¿tú estás tú? Cortame eso. Entrado. Poner algo encima. Ya, tira. Tarde, acompaña a mi hijo Ring. A ver qué es esto. Tú estás de mal esto. Echa aquí. Hecho. No. Me cago en Dios. ¿Qué pasa? ¿Clavo algo? Echa una. Está allí abajo también. Ring, cuando no venía a alguien. Vale, pues yo creo que estos sí que van a ver que hemos estado aquí, Joder, nos hemos pasado. Si alguien quita eso ahora.